Court warns defense lawyers as investigator links Puot Kang to alleged Nasir ritual funding. Juba, November 3rd, 2025. The special court hearing the high-profile case of suspended First Vice President Dr. Riek Machar Teny and seven co-accused on Monday cautioned members of the defense team against asking questions that could implicate witnesses, warning that some lawyers appeared inexperienced to handle a case of such national significance. Presiding judges made the remarks after a tense exchange between the defense and prosecution during cross-examination of Major General Basilio Thomas Wani, the lead investigator in the alleged Nasir attack case. Wani testified that suspended Petroleum Minister Puot Kang Chol allegedly transferred $1,500 to finance a traditional ritual conducted shortly before the Nasir incident. He said the funds were sent through a contact in Nasir as part of what investigators claim was a mobilization effort for the attack. Defense lawyer Anis Tum challenged the allegation, demanding that the investigator specify the exact date of the transfer, the recipient's name, and proof of the transaction. In response, Wani said the communication regarding the funds was conducted over the phone between Puot Kang and the local contact, and that forensic evidence documenting the exchange had already been submitted to the court. Court observers noted growing tension between the bench and the defense, as the presiding judge cautioned the lawyers to avoid questions that could compromise the security or identity of witnesses. The case, which has now entered its 16th session, is widely viewed as a political test for the fragile peace in South Sudan. The trial has drawn criticism from opposition leaders, who describe it as politically motivated and part of a broader campaign to weaken the SPLM/AIO movement. The defense insists that both Dr. Machar and his co-accused are innocent, arguing that the alleged Nasir attack was a fabricated case designed to justify their continued detention. The court is expected to reconvene later this week to hear further evidence and review the forensic report mentioned by the investigator. Ɛ malä, malä mi di̱i̱t liɛŋ kɔ diaal, a ci lat a tɛth ɛlɔ̱ŋ kä tha̱a̱ŋ duŋ kɛl kä nɛy. A ci nɛy ben kä yɛ kä lɛr kɛ gɔw, tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ wä luk kɛ jɛ, luk Doctor Riek Machar, kɛnɛ nɛy da̱ŋ bärɔw tin cakɛ yɛn kɛɛl, tin te kuäär ni Puot Kang, tɛth. Ɛ ruac ɛmɔ ca yɛ loc thi̱n kɛ cäŋ kä diɔ̱k, mi lon ɛ Monday, kä pay wäl, ruɔ̱n 2025. Ɛn ruac ji̱ ca loc thi̱n kɛ guur luɔk, ɛn luɔk kɛ Doctor Riek Machar, kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn cakɛ yɛn kɛɛl duël yɛn ɔ. Ca ruac ɛmɔ ca lat kä ca tin kɔn in buɔ̱r kɛ rɔ rɛy ruac cakɛ kun piny. Kä tɔ̱ cakɛ kun piny kɛ nɛy ti gɔny kɛn ɔ, tëëkɛ ruacnikiɛn ti ci kɛn kɛ lat ɛ nɛn ɣöö tin gɔny kɛn kɛ naan ɣöö nɛy ti kɛ nɛy ti ci ko̱r ɛ tuɔɔk kɛn kä Nasir. A ci kɛn ɛ support kiɛ ci kɛn luäk ci kɛn ɛ thop kɛ kui̱dɛn ɣöö dee lat mi cär kɛn ɔmɔ dee lat kiɛ dee ko̱r mi cär kɛn ɔmɔ dee jɛ tɛr. Ram mi nhiam min ci kɛ ruac kɛ kui̱dɛ, min gɔny kɛn ɛ kiɛ lat kɛn ɛn ɣöö ci lat cɛ lat kɛ ɣöö dee ko̱r ɔmɔ dee rɔ tuɔɔk kä Nasir. Ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö ɛ Puot Kang Chol ɛ jɛ ram mi da̱ŋ ɛ ci duɔ̱ɔ̱r ci ɛ lat kɛ mëë bi ko̱r bä kulɛ tuɔɔk. Ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö rɛy warɛgakä min ci kɛn ɛ gɔ̱r min gɔny kɛn ɛ nɔ ɛn ɣöö Puot Kang cɛ yio̱w ti 500,000 cɛ kɛ jak kɛ Nasir. Nɛy tëë cɛ jak yio̱w tɔ a kɛ nɛy kɛ di̱t kɛ ɣöö ba ɛ caap ba kɔ lɛpt kɛ pi̱i̱ ko̱r. Yio̱w ti $500,000, a ci kɛn a lat rɛy warɛgakädiɛn ɛn ɣöö ci Puot Kang Chol cɛ kɛ jak kä ram in cɛ jak kɛ ram mi ɣaal mi te rɛy wec kä Nasir ɛn guamɔ. Ɛn cɛ yio̱w tɔ cɛ kɛ jek. Kɛ luɔcdɛ kä nɛy tin kɔn la tin gaŋ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ti Puot Kang kɛn. Ci kɛn a loc ɛn ɣöö mi yɛn ɛ ca yio̱w tɔ mi ca kɛ jak nɔmɔ ni ɛ ruac jɛ pan. Mi luni ca̱ŋ ni wäl bärɔwdiɛn kä court kiɛ duel luɔk. Ci nɛy tin ci defense lawyer tin gaŋ kɛ kuäär ni Doctor Riek Machar kɛnɛ Puot Kang kɛnɛ da̱ŋ bäkɛl dɔ̱k kɔ̱kiɛn. Cikɛ thiec ni nyɔk a kap nhial ɛn ɣöö mi yɛn ca yio̱w tɔ kɛ yio̱w ti ca jak ala thuɔ̱k. Ɛŋu mi nyuuth jɛ ɛn ɣöö ca yio̱w ti ce̱tkɛ tɔ̱ ca kɛ jak? Tëëkɛ warɛgak mi nyuuth ɛn ɣöö ca yio̱w ti ca kɛ jak kä bank. Ci Puot Kang cɛ kɛ jak kä nɛy ti dee wec kä Nasir. Ci kɛn a loc i̱ thilɛ warɛgak. Tha̱a̱ŋ jakä yio̱w kɛ jam Puɔt Kɔaŋ ruacni yɛn kɛ puɔn kɛn ram mi tekɛ Nasir. A cɛ yio̱w tɔ cɛ kɛ cuɛ jak. Cakɛ jiök ɛn ɣöö kä dee yɛn news dee yɛn ɛ nyuɔth ɛn ɣöö cɛ ruac kɛ puɔn ɛmɛ kɛ ca̱ŋ ɛmɛ kɛ pay ɛmɛ nana kɛn ram mi cɔal ɛ Nana Dawic. Na dee kulɛ nyuɔth ɛn ɣöö yio̱w tɔ cakɛ jak. Ci kɛn wee thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ man rɔ̱diɛn in gɔny kɛn ɛ Puɔt Kɔaŋ, ɛ kɛn ɛ Puɔt Kɔaŋ tëëkɛ ruac mi cɛ lat. Mi ca thiec kɛ jɛ kɛ pay rɛw. Ɛ gua̱a̱th thiec jɛ thi̱n, ɛ radio mi cɔal i̱ Moriah FM. Jɛn gua̱a̱th ca thiec thi̱n, mɛ thiec kɛ yɛ mɔ. Cɛ ruacni cakɛ lat, ruacni rɔ̱ kɛ ruacni ti muni na ko̱r dee na wä ko̱r kɛ kɛ. Ruac ɛmɔ ruac mi ca lat ca interview, ɛ jɛn radio mɔnɛ. Ca jiök thieen kɛ proof ɛn ɣöö kɛ jɛn ca̱ŋ mi cär kɛ ca̱ŋ ɛmɔ ca Puɔt Kɔaŋ ca ji̱ thiec ɛn a thuɔ̱k kɛ Moriah FM. Ci kɛn wä, ca wä jiök ɔkɛ. Kä ji̱ Moriah FM mi thiec kɛ kɛ. Dee kɛn a lar ɛn ɣöö ci nɛ Puɔt Kɔaŋ, ci nɛ kɔn thiec kɛ ca na la ŋuamɛnä. Cɛ ruaacni ti ce̱tkɛ tɔ̱ cakɛ lat, cɛ kɛ kuën piny kiɛ dee video dee mëë ca thiec kɛ jɛ. Dee jɛ kä ji̱ Moriah FM. Thilɛ mi ci kɛn a loc thi̱n. Ca ji̱ Moriah FM ca kɛ go̱r, ca kɛ thiec. Ɛn ɣöö wut mi cɔal i̱ Puɔt Kɔaŋ Col tëëkɛ gua̱a̱th mi ca kɔn mi thiec thi̱n kä radio dun ɛn gua̱a̱th mɔ. Ci kɛn wä kɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Puɔt Kɔaŋ kɛn ɛ kɔn mi thiec kä radio dan gua̱a̱th mɔ. A kɛ kui̱c ɛmɔ ci ruacni ti rɔ̱ cikɛ cu jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ thuɔ̱k. Ci nɛy tin kɔn ɛ gaŋ kɛ kuäär ni Doctor Riek Machar cikɛ thiec nyɔk kap nhial ɛn ɣöö tëëkɛ ŋuɔ̱t ti cia guɔ̱ɔ̱r mëë jak yɛn puɔ̱n duŋ Doctor Riek Machar kɛnɛ computer kɛ ɣöö ba investigation kiɛ ba examination ba wä lat kä South Africa kɛ ɣöö mi tëëkɛ nɛy ti cikɛ ruac kɛ jɛn pay rɛw mɔnä kɛ kɔr kä mi bi ko̱r bi kulɛ tuɔɔk kɛ pay diɔ̱k. Mi tëëkɛ nɛy ti cikɛ ruac kɛ kɛn puɔ̱n kɛ puɔ̱nɛ kiɛ kɛ email. Kɛ ɣöö wa pakä wa wä ciɛk kä South Africa. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p ŋuɔ̱n mi cia guɔ̱ɔ̱r kɛ jäŋdun kɛ kuakä ɛn ɣöö ba lat mi ce̱tkɛ nɔmɔ ba lat kä South Africa. Luɔc ɛn ci kɛn a luɔcä ci kɛn lar ɣöö thilɛ mi go̱o̱r ɣöö thilɛ ŋuɔ̱t ti go̱o̱r ɣöö dee guɔ̱ɔ̱r. Cakɛ jiök ɛn ɣöö ko̱n ɛmɛ ɛ ruac luɔ̱k kiɛ ɛ kɔt. A go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ŋuɔ̱t ti dee guɔ̱ɔ̱r ca dee jam ni ŋuak ba. Tëëkɛ ŋuɔ̱t dee yɛn kɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö ban mi ce̱tkɛ nɔmɔ ba kulɛ lat. Kɛ ni̱n tëë ci wä nhiam kɛ ni̱n tëë lar na nööŋ kɛ gua̱a̱th luɔ̱k. Tëëkɛ thiec mi ca kɔn thiec bä ɛ kɛn defense lawyer nyin Gatdɛ Machar. Cikɛ ji̱ kɔɔt ci kɛn kɛ thiec ɛn ɣöö kɔn kä tukdan kɛ luk ɛnɛ ci kɔn ɛ mat piny ɛn ɣöö thilɛ third party mi ba cɔl mi bi involve kiɛ thil extra party mi ba cɔl kɔ bɛ involve kä luk ɛmɛnɛ. Ɛŋu mi cia kuak cia kɛ lɛ naŋ cia kɛ lɛ jak kä South Africa mɔ? Ɛŋu la maran ɔ kɛ ji̱ South Africa? Ruac ɛmɔ thilɛ mi ci kua̱r luɔ̱k, thilɛ mi ci kɛn a loc thi̱n. Kɛ ɣöö mëë tuɔɔk kɛ luk ɛnɛ ca jɛ lat ɛn ɣöö thilɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ti go̱o̱r kɛ bi involve kä luk ɛmɛ. Luk ɛmɛ ba jɛ lat ɛ kua̱r luɔ̱k nyin South Sudan kɛnɛ lawyer nyin South Sudan. Thilɛ lawyer ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱r kɛ bi ben wi̱i̱nɛ ti kɔ̱kiɛn. Ca nɔmɔ ca jɛ gɛk ɛnɛ inɔnɔ. Cikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dee ben gua̱a̱th luɔ̱k. Kɛ dee kɛn witness ni kɛn nɛy ti dee ben la defense lawyer ni wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Ci kɛn kɛ gak raar ɛnɛ kɛ cäŋ ɛ tuɔɔk kɛ luk. Duundɛ ɣöö kɛ kɔr ɛn täämɛ mi ci ŋɔak cikɛ bi bɛc ɔ cɛ kɛn thilɛ gua̱a̱m mi jek, mi rɛl kɛn ŋɔak kɛ jɛ kɛ thɔl kɛ latdiɛn. A cikɛ ji̱ South Africa ci kɛn kɛ involve kɛn ji̱ kumɛ pua̱nykiɛn. Mi lunɔ cikɛ ŋuɔ̱t tëë ci kɛn ɛ yan piny ci kɛn ɛ thol. Cakɛ jiök kä ŋu mi wi̱i̱ yɛn South Africa wi̱i̱ yɛn ɛ mat rɛy luɔ̱kä jɛ mɔ? Kä ci kɔn ɛ mat piny ɛn ɣöö thilɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ba cɔl ti bi ben gua̱a̱th luɔ̱kä ni ji̱ South Sudan kärɔ̱. Ɛn bi luk ɛmɔ bi kɛn thuɔ̱k ɔ kä bi kɛn ɛ thuk. Ɛŋu mi cia ji̱ South Africa cia kɛ lɔ mat gua̱a̱th luɔ̱kä jɛ mɔ? Thilɛ mi ci kɛn ɛ loc cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɔmɔ ɛ diɛɛr ɛn. Ɛ kɛ kɔrɛ kɛn kua̱r luɔ̱k ci Thomas Wani mi la kua̱r luɔ̱k in di̱t. Ruac in ca wä lat kɛ jɔk cɛ lar jɛ ɛn ɣöö Thiecni tin thiec yɛn kɛ yɛn nɛy ti kɔn gaŋ kɛ Doctor Riek Machar ca go̱r ni ɣöö biakɛ lɛ thiec ɛn ɣöö nhiam. An thiecni ti rɔɔkɛ thiecni ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ ti ca luäŋ kɛ luɔc. A cɛ go̱r ni ɣöö bia thiecni ce̱tkɛ thiecni ti rɔɔk biakɛ nyɔk mi kap yɛn kɛ nhial kɛ ni̱n te ɣöö nhiamdɔ. Cɛ ruac mi cɛ ruac ɛmɔ cɛ kuɛm piny kä ruac ɛmɔ. Ɛ la dee la ɣöö threat. Kuɛ threat ni judge kiɛ lawyer ni Gatde Machar. A känɛ mɔ kä ŋuɔ̱t duël luɔ̱k. Thilɛ jɛ ɛn ɣöö dee na dee kä threat. Kɛ lat mi lät kɛnɛ kɛ ca wä ka̱m luaŋdɛ ɛn ɣöö dee kɛnɛ lat. Nɔmɔ jɛn a tuɔɔŋ jɛn a täämɛ rɛy luɔ̱k. Ca luŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ca jɛ nyɔk a kap jɔk. Ca jɛ naŋ bɛ cäŋ kɛ ŋuan. Mi luni cäŋ kɛ dhieec kä pay wäl. Wednesday. Ca luk ɛmɔ ca nyɔk kap thi̱n. Ca kap kä jɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛ ɣöö ba jɛ gɔ̱r kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Duŋni tëëkɛ mi thuɔ̱k rɛy kɛ jɛn ta̱a̱ wä kɛ luk ɛnɔ. Tëëkɛ cäŋ kɛl ci jɛn kuäär in la kuäär luɔ̱k in di̱t. Mɛ la president. A kä judiciary court. Cɛ ruac cɛ jɛ kɛ bec, kä cɛ jɛ kɛ nɔ nɛy ti. Kɛ nɛy ti guany kɛ baŋ, thilɛ evidence ni ti nyoth ɛn ɣöö tëëkɛ diɛr mi ci kɛn a di̱r. A kä tin kɔn la la̱tkɛ, kä dup tin kɔn a lo̱k ɛnɔ. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛy ti thilɛ diɛr mi ci kɛn a di̱r, kä tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ wä kɛ luk. Kɛ nɛy ti jɔɔc ɛn ɣöö kɛ nɛy ti del wec nikɛ. Duŋni ɣöö kɛ nɛy ti guany kɛ ɛ kumɛ mɛ la kumɛ duŋ South Sudan. Ɛn täämɛ ɛn kua threat ɛ kumɛ ɛn ɣöö ŋuɔk luk kä nɛy ti kuänh kɛ diɛr ɛ kumkɛ. Duŋni ɣöö kä ŋäcdɛ kɛ ŋuɔ̱t kɛ ta̱a̱ ca ŋuɔ̱t ca wä gɔ̱r kɛ jɛ. Canɛ go̱r ɛnɔ bä lat mi cärkɛ nɔ bä lat kä canɛ go̱r ɔ ba lat kɛ tetda. Cɛ wä kä UN, ruac ɛmɔ wä kuɛni jɛ nɛy ti kɔn la ji̱ UN wä ɛn täämɛ kua threat ɛn ɣöö dee luk dee jɛ ŋuɔ̱k. Dee nɛy ti dee kueth duɔ̱r kɛ dee kɛ kum. Duŋni ɣöö canɛ go̱r ɔ ba lat kɛ nɛy ti thilɛ diɛr mi ci kɛn a lat. Ɛmɛ mi dee kɛ kum kɛ jɛ. Ci kua̱r luɔ̱k ni Thomas Wani cɛ ruac mi cɛ kɛ nɔmɔ cɛ wä lat. A go̱rɛ jɛn ɣöö dee luɔ̱k. Nɛy dee kɔ̱kiɛn kiɛ wi̱i̱ dee kɔ̱kiɛn dee kɛn luɔ̱k kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ wä kɛ luk. Duŋni ɣöö luɔ̱c ca ka̱m ɛ ji̱ UN ca ji̱ mi jɛ. Lam ni a kap ni ɛ jɔk in luk. Lam ni a kap ni ɛ jɔk. Mɛn mi bi luɔ̱k bä ben. Guam dɔ̱diɛn. A jɛn kui̱ la guic an tämɛ la ban lat kɛn mi tɔt. Ba wee ca luk ca kap jɔk. Ba bi lat ni mi tɔt ba wee ca luk ca kap jɔk. A jɛn a tuɔɔk ɛnɔ. Nɛy ti kɔn tin lo̱kä tin ti Doctor Riek Machar thi̱n kɛnɛ Puot Kaŋ kɛnɛ bäkɛl la kɔ̱kiɛn. Jɔ̱ɔ̱c ɛn ɣöö a luk mi guany kɛn na baŋ. A nɛy tin luɔ̱kä thilɛ diɛr mi ci kɛn a di̱r mi dee kɛ yiɛn kɛ jɛ kiɛ dee kɛ kum kɛ jɛ. Jɛn kui̱ ɛn dee guic ala luk la kap kɛ jɔk. A mɛn dee ku la lar ɛn dee wä kɛ yɛn nɛy diaal in liɛŋ kiɛ nɛy diaal in guɔ̱r kɛ jɛn channel ɛmɛ. A go̱rɛ jɛn ɣöö mi ti kɛ wat dee mi te gua̱rädiɛn. A bi jɛ cop kɛ puɔn kä bi jɛ lat dɛn ɣöö dee na rɔ̱diɛn pal piny cɛ go̱r ɛn ɣöö bi na tuɔɔk kiɛ ba lät tekɔ kɛn ti ci rɔ̱diɛn luɔt. Ɛn bakɛ lat. A guic kɛ kɛ nɛy tin kɔn a lat kɛ luk mɛn mi ci kɛn a thuk bi di̱t. A kɛ kɔrä ɛ mi tëë ram mi tëë mɛ go̱r a lɛl a. An dee kulɔ lɛl ɛ ci luk a ca kɔn thɔk. Ɛn täämɛ a guic kɛ kɛ nɛy tin kɔn a lat kɛ luk. Ɣöö luk ɛmɔ bi kɛn a ŋuɔk bi di̱t. Ti tɔ̱ kɛn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ yɛn gua̱a̱th ɛ tɔ kɔn thi̱n ɔ. Tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti tuɔɔk ɛn täämɛ, ti wä jiɛk. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kumɛ South Sudan puɔ̱nydɛ bä. Ca jɛ lat jɔr, ram min pay kac raar min tekä party, Senior General Doctor Nhial Deng Nhial, ram kɛl mi gum ɛlɔ̱ŋ mi ŋa̱ckɛ kä party, duŋ SPLM, kɛ ruling party mi te thi̱n ɛ täämɛ. An kɛ kɔr kä mëë cɛ jiɛn, latdɛ ni ruac kɛ kui̱ kumɛ kä mi te thi̱n ɛ täämɛ ɛn ɣöö cɛ gua̱a̱n ɛn ɣöö ba ŋuɔ̱t ba kɛ ba̱ny piny kä ba na ɣöö cɛn ɛ jiäk kɛ ciaŋ nath. Kumɛ South Sudan go̱o̱r ɣöö derɛ ŋuɔ̱t derɛ kɛ lath gua̱thiɛn kä derɛ gaŋ ni wec. Kä dee lɛt cɔp dee kɛ lath kɛ ɣöö dee South Sudan dee ji̱ kɛ dee kɛ tekɛ mal. Ɛn kumɛ min te thi̱n ɛ täämɛ ɛ kumɛ mi ci ŋuɔ̱t cɛ kɛ guur. Lɛt kɛn tin go̱o̱r loc kiɛn kä. Cɛ ku mɛn te ruec kɛn täämɛ. Cɛ jɛ gɛt kɛ jɛn a ram kɛl mi te thi̱n. Cɛ lät tin kɔn lat kɛ rɛy kumɛ kä. Cɛ kɛ lo̱k a jan mi kuël a buɔc kɛ kɛ jɛ mɔ. Ɛn täämɛ cɛ ka̱c raar kɛ pa̱a̱tdɛ, cɛ ŋot kɛ pa̱a̱tdɛ. Cɛ rɔ cak pa̱a̱tdɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛn kɛn kɛ cɛ lat bä rɛy ruacni kɛ ti lat ɛn ɣöö nɛy tin kɔn ca yiɛn, tin ca yiɛn kɛ ti luɔk ɛn täämɛ. Yiɛn kɛ kä baŋ. Thilɛ diaal mi ci kɛn a di̱i̱r mi tëëkɛ yiɛn kɛ jɛ. Ci wun mi cär kɛn ɛmɔ cɛ ruac mi cɛ bi ŋumɛ cɛ lat. A kɛ kui̱ ɛmɔ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn mɛn ni kä diaal. Mi ji̱ ram mi kɛn rɔ mat kɛ jɛn channel ɛmɔ, go̱r rɔ di channel ɛmɔ di jɛ buɔ̱r kɛ di jɛ subscribe. Kä mi tëëkɛ mät mi kɛn jɛ go̱r rɔ di jɛ nyuak kɛ jɛ kɛɛl kiɛ di jɛ share kɛ jɛ. Kɛ ɣöö derɛ lɛr tin kɔn la ŋuɔ̱n kɛ kɛ jɛn channel ɛmɛ. Ɛn derɛ kɛ jek kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Bia tɛm ma̱a̱.